Tere, minu nimi on Heili Griffith ja minu magistritöö teema on noorsootöötaja rolli konstrueerimisest Eesti noorsootöötajate arvamused. Eestis on noorsootööd tehtud ja noorte valdkonda arendatud juba üle 20 aasta. Kuigi noorsootöö juured ulatuvad juba 19. sajandisse, on kaasaegne noorsootöö alles välja kujunemas ja alles leidmas oma kohta teiste sarnaste valdkondade kõrval. Noorsootöö kontekstis on oluline mõista, et noorteealine määratlus on kokkuleppeline ja ajas pidevalt muutuv, mis tõttu võib noorust pidada muutuvaks sotsiaalseks konstruktsiooniks. Seetõttu on noorsootöös vaja pidevalt arutada ja kokku leppida selles, mis on noorsootöö ja milline on noorsootöötaja roll noorte toetamisel. See aga ei ole lihtne, kuna noorsootöö näol on tegemist valdkonnaga, kus eesmärgid, praktikad, keskkonnad ja sihtrühmad võivad olla erinevad ning mõnikord ka lausa vastandlikud. Seetõttu ei ole võimalik, et noorsootöö oleks kõigi jaoks ühesugune ja seda oleks kerge üheselt kokku võtta. Minu magistritöö eesmärk ongi mõista, millisena konstrueerib Eesti noorsootöötaja oma rolli ning millised on tema rolliga seotud peamised väljakutsed. Magistritöö tulemustes selgus, et noorsootöötajad täidavad väga palju erinevaid rolle, tulenevalt sellest, et noorte valdkond on lai ja mitmekesine. Noorsootöötaja peamine roll on olla noore jõustaja, suunaja, juhendaja, hea eeskuju ja võrgustiku töötaja. Noorsootöötajad näevad, et neil on noore elus teiste täiskasvanute kõrval unikaalne roll. Minu magistritöö panustab noorsootöö jätkumise ja arendamise seisukohalt vajalikesse noorsootöötaja rolliga seotud aruteludesse. Aitäh!